Yo bro, ngo bimeze bite se brother? Ibintu ni mumble. Ni mumble. Fresh. Abafana rero ba Clever Comedy nagira ngo mbabwire yuko uyu nguyu ari umukinyi mushyashya nazanye niyo move. Uyu nguyu ahantu namukuye rero agiye kujya basetsa. Si debut murebe neza. Urumva? Abaci. Aha, uri satani. Umva nuza we. Rero ni Clever Comedy mutwihanganiye kuba tumaze iminsi nta kintu tubaha. Murareba ndi kumanuza abakiga bamwe bansabi none barenze bansabi murumirwa no kuvuga ngo rero wakibanya ariko ukuntu giseka si debut rero kiranye ikintu ubwira abantu bagukurikira hano kuri YouTube babwira ati nyine ubabwire insanganyamatsiko zawe. Yo banje ndaje kubatamo utuntu tw'ubwenge fresh ninjye wabuze wanje wabuze babwire ngo ninjye wabuze wagwanule ya rero shooting turi gupanga shooting ejo bundi kwa gatandatu shaka kubatamo ikintu cya danger after banger vuga ati Banga after banger. Banga after you banger. Rero. Hanyuma rero umva musore. Abantu bari kukureba hano. Uri kumva? Ugiye kubasetsa kugira ngo babone yuko uzabishobora. Basetse. Amakuru ganyu mwari iki? Umva nuza. Ako urimo satani. Mwariye. Hanyuma rero guys mware ibintu bimeze neza. Ni kuri set kabisa. Tugiye kubatamo banga. Hanyuma rero bantu batemo amazina uzakinisha kugira ngo bavuga ati amazina yanjye ni Ansari. Mwinde? Yansare. Ndagasa. Yansare. Bose ko nyarumva muri karitsiye bakwita igweje. Ndagasa. Yose ndayemera. Ni gweje uraryemera. Ngo ninjye gweja. Ewana ma people rero. Abantu mukurikirana Clever Comedy uyu niwe mukinyi mushyashya dore sura si My name is Sikaino. Wagwanure. Ariko Sikaino. Yo, umfase. Ewana, abantu babwire bakore subscribe, bakore like and share. Nibyo. Babwire nyine, nibyo se biki. Gira. Babwire bagire. Wanje, kora ku gatima, ukore ku gasaraba. Mu minsi iri imbere kore kutundur kwikorera. Wagwana. Ku mutima musa. Ewana, rero bagira ikintu ubwira abafana ba Clever Comedy. Nyine kiri ikongora. Se ko ninjye uri kubwira se uri kubwira abantu bagukurikiye hano. Abantu baragukurikiye. Baraburi. Wanje nyine. Wanje. Okay. Amazina yanjye banyitsa Igweja cyangwa Yansari. Hanyuma uzakina witwa Igweja se? Gweja bivugitse nabi. Numva yaba ari Sikaino. Sikaino abaci. Gara kupanga.